Pinapakita, wala nga. Pinapa ka? Saan ko pinapa? Saan? Yan daw, papain. Saan dito? Saan pa saan? Yan daw. Sino nagpapa? Sino? Sumbong-sumbong ka. Sumbong-sumbong ka kay mami. Papa ko din si mami, oh. Oh. Pinapa ako. Pinapa ako dito. Ah, wa? Ah? Ah, stop pray na, stop pray. Akin na yan, akin na. Dali, akin na. Dali. Dali. Stop pray na, stop pray. Papaluin ko si mami. Gusto mo? No, sing no. Oh. Nakalabas to. Tampo, saan ka galing? Ha, pinapa? Pinalo ka ni mama? Pinalo ka? Saan ka pinalo? Saan? Mama, o pinalo ka? Saan dito ka pinapa? Dito? Saan mo siya? Hindi. Hindi? Okay. Ah, pa-stop muna, pa-stop. Ihag mo. Nagka-cry-cry pa man. Nagka-cry-cry pa man. Kunin mo doon ng ano? Walis? Walis. Kuha ka ng walis. Kuha walis doon. Ah, stop cry na, stop cry. Stop cry na. I said stop cry na. Ah, ito pala oh. Lakas to oh. Ano? Ito oh. Aray. Ano? Stop cry na, stop cry. Juben, palo ko? Palo ko? Ha? Palo ko? Ha? Patahimikin mo, patahimikin mo. Sabi mo, stop cry. Dali, sabi mo, stop cry. Juben. Sabi mo, stop cry. Sabi mo, Joriel, stop crying. Dali. Sabi mo, papaluin ko. Sabi mo, stop crying, Juben.